Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam satu majelis ilmu untuk membicarakan perkongsian saya yang pertama pada malam ini, yaitu berkenaan fikih sirah. Fikih sirah nabawiyah daripada karya Profesor Dr. Zaid bin Abdul Karim Az-Zaid. Ini adalah salah satu bidang ilmu yang cukup penting untuk kita pelajari, di mana kepentingan mempelajari sirah nabawiyah ini karena yang pertama, sejarah perjalanan hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sebahagian daripada agama. Kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, ada 3 perkara yang wajib untuk kita ketahui. Yang pertama adalah mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan dalil-dalilnya. Yang kedua, mengenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang ketiga, mengenal agama, apa itu Islam, apa itu iman, dan apa itu ihsan. Kalau kita kenal Allah tapi tidak kenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan menyimpang daripada jalan Jadi tadi jadi suara kita mulai balik lagi. Oke. Jadi pentingnya untuk kita mengenal sirah nabawiyah, sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena yang pertama, perjalanan hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sebahagian daripada agama. Kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, ada 3 perkara yang wajib untuk kita ketahui sebagai seorang muslim. Yang pertama, kita mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan dalil-dalilnya. Yang kedua, kita mengenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang ketiga, kita mengenal apa itu agama. Kita mengenal apa itu Islam, kita mengenal apa itu iman, dan kita mengenal apa itu ihsan. Kalau kita mengenal agama, kita mengenal Allah, tapi kita tidak kenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan menyimpang daripada jalan kebenaran. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam surah An-Najm, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan tiadalah yang diucapkan itu menurut kemahuan hawa nafsunya. Ucapannya itu tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan juga dalam surah An-Nahl ayat 44, wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Dan kami turunkan kepadamu Al-Qur'an agar kamu menerangkan kepada umat manusia apa yang telah diturunkan kepada mereka. Jadi penjelasan itu, penjelasan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap Al-Quran itu meliputi ucapan, meliputi perbuatan, dan takrir baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan perkara ini terkandung antaranya di dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena sirah itu adalah mengaplikasikan ajaran Al-Quran, sehingga istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila ditanya oleh para sahabat mengenai akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau berkata, kana khuluquhul Quran. Akhlak baginda itu adalah Al-Quran. Jadi kita mau mengenal Al-Quran, macam mana kita mau paham Al-Quran itu ada bila diaplikasikan, kita tengok akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita untuk menulis sejarah dan mempelajari sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini karena Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an,
Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dan sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu suri teladan yang baik bagi kamu. Surah Al-Ahzab ayat 21. Di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan pada diri Rasulullah itu ada suri teladan yang baik, contoh teladan yang baik. Dan macam mana kita mau ikuti Rasulullah itu sebagai contoh teladan yang baik kalau kita tidak mengenal, kalau kita tidak memelihara sirah baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi selain itu lagi antara kepentingan kita mempelajari sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam karena ini adalah merupakan sejarah perjalanan manusia yang paling mulia sepanjang sejarah. Okay? Sehingga orang kafir pun bila mereka menulis biografi orang-orang yang berpengaruh, mereka telah menyenaraikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tokoh yang paling hebat. Bukan sahaja hebat dalam soal duniawi, tetapi juga dalam soal agama, soal ukhrawi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Saya adalah penghulu, saya adalah pemimpin anak cucu Adam pada hari kiamat. Jadi kalau mempelajari biografi manusia yang hebat itu, insya Allah kita akan dapat petunjuk di sana bagaimana untuk menjadi orang yang hebat, orang yang berjaya, bukan setakat di dunia, tapi juga di akhirat. Dan mempelajari sirah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah termasuk di dalam memahami kitab Allah Taala. Karena dalam sirah Nabi itu terkandung kaitannya berkenaan bagaimana sesuatu ayat Al-Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang disebut sebagai ilmu asbabun nuzul. Bagaimana sesuatu ayat Al-Quran para sahabat bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu turunlah ayat Al-Quran yang tertentu, terdapat kisah bagaimana pensyariatan hijab, pengharaman arak dan seumpamanya. Dan seterusnya, sirah ini penting kita untuk pelajari sebab dia ini adalah ilmu yang luas. Dia meliputi ilmu yang pertama, ilmu akidah. Apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW adalah kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan di dalam sirah juga itu terkandung hukum, terkandung juga hukum syariat. Kita boleh mengetahui apakah sesuatu hukum itu mansuh ataupun tidak. Kita boleh mengetahui mengenai rukhsah yang terdapat dalam sirah. Dan seterusnya terdapat juga pelajaran mengenai akhlak dan moral. Bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bergaul dengan para sahabat, bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan keluarga baginda, dengan sahabat-sahabat baginda, bergaul dengan orang tua dan seumpamanya. Dan yang paling penting dalam sirah terkandung ilmu dakwah. Bagaimana kita mau menyampaikan kebenaran kepada manusia. Apakah perkara yang pertama yang kita sampaikan? Antaranya yang perkara yang perlu kita sampaikan paling awal adalah ilmu berkenaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya mengenai pelajaran kita yang seterusnya kita masuk mengenai nasab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu satu ayat Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengatakan kepada umatnya, kalau benar kamu cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ikutilah aku, ikutilah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu, mempelajari sirah baginda itu untuk kita ikuti, itu adalah tanda cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Paling penting untuk kita belajar sirah, menghadirkan cinta dalam hati kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengikuti baginda, karena itu adalah manifestasi ataupun bukti cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada orang mengatakan dia cinta kepada Allah,
tapi dia meninggalkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dia menjauhi sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahkan menentangnya, itu adalah satu pengakuan cinta yang tidak benar. Oke, seterusnya kita masuk mengenai silsilah nasab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nama penuh Nabi kita adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin An-Nadr bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ini disebutkan dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Panjang nasab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga moyang baginda yaitu Adnan. Dan ini adalah nasab baginda Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih. Adapun mengenai silsilah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai kepada Nabi Ibrahim Alaihissalam, ini terdapat perselisihan, perbezaan pendapat di antara ulama sirah berkenaan perkara itu. Dan setelah Nabi Adam Alaihissalam sampailah kepada Nabi Adam Alaihissalam, tidak ada dalil yang sahih yang boleh dijadikan pegangan berkenaan perkara tersebut. Mungkin kita pernah tengok kan, sirah dalam buku sirah, dalam silsilah nasab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ada orang yang menulis buku, dia letak sirah nasab Nabi sampai Nabi Ibrahim, kemudian nasab daripada Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam Alaihissalam. Kalau nasab daripada Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam Alaihissalam, ini adalah nasab yang menyebutkan perkara itu adalah riwayat-riwayat yang tidak sahih untuk dipegang. Lalu nasab daripada setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim pula terdapat khilaf daripada kalangan para ulama sirah. Jadi apa rahsia pengajaran yang kita dapat daripada sirah ini? Apa yang kita dapat daripada peristiwa daripada nasab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Mengapa baginda ataupun Rasulullah itu dilantik daripada kalangan yang terpilih, daripada suku yang terhormat dalam satu bangsa? Antara hikmahnya disebutkan oleh Dr. Zaid, di antara hikmahnya adalah agar misinya yang mengajak kepada persamaan darjat dan penegakan keadilan tetap terbangun di atas landasan yang kukuh dan bukan didasarkan atas keadaan kejiwaan yang selama ini terhimpit serta oleh keinginan untuk mendapatkan status sosial, kerana semua itu telah dimiliki oleh keluarganya. Kalau kita belajar sirah, kita pasti tahu bagaimana dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Antara yang dibawa oleh baginda adalah mengajak, menerangkan kepada manusia bahwa tidak ada beza. Tidak ada beza di antara manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala mengenai orang yang berkulit putih dan orang yang gelap, contohnya kan, orang yang Arab ataupun bukan Arab, orang yang kaya ataupun miskin, itu semua tidak sama, itu semua adalah sama saja di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada beza. Tidak ada kemuliaan. Oh, sebab dia ni bangsa ini maka dia lebih mulia di sisi Allah, maka yang ini pula dia ini adalah orang yang hina. Tidak. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu adalah manusia yang bertakwa kepada, yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana bangsa tertentu. Cuma itulah, di sisi manusia mereka melihat bangsa ini lebih baik, bangsa ini lebih mulia. Dan Allah Subhanahu wa taala telah melantik Rasulullah daripada kalangan bangsa Quraisy, antaranya adalah hikmah supaya dakwah baginda itu dibangunkan, persamaan darjat yang dibawa oleh Rasulullah itu dibangunkan atas dasar keadilan. Atas dasar keadilan. Bukannya nanti orang kata, oh dia ni dahulu orang yang hina, dia ni dahulu orang yang rendah. Dia menyebarkan dakwah, dia mengajak manusia sebab dia ni mau mendapat pangkat, dia ni mau mendapat status sosial, mau mengangkat bangsanya sendiri. Jadi bila Allah Subhanahu wa taala telah melantik Rasul daripada kalangan orang yang mulia,
dalam kalangan bangsa-bangsa yang mulia, maka itu menutup ruang golongan yang membenci Islam untuk menolak ataupun mentohmat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam daripada sudut nasab baginda. Dan satu perkara juga mengenai nasab ini yang kita nampak, bagaimana orang Arab ini mereka mempunyai satu tradisi yang cukup baik, cukup cantik. Mereka itu mengenal silsilah nasab mereka itu menjaga nasab mereka daripada nenek moyang mereka. Dan ini satu perkara yang kita perlu contohi lah dalam masyarakat kita pada hari ini. Kita kenal nenek moyang kita. Kebanyakan kita mungkin cuma tahu nama kita, nama bapak kita, nama datuk kita, nama moyang kita, kemudian lepas itu yang kita pelajari, kita tidak tahu sudah yang selepas itu. Dan ini satu tradisi orang Arab yang menarik untuk kita pegang. Jadi kita boleh tahu, kita belajar tentang keturunan kita, daripada mana asalnya. Dan keberadaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berasal daripada kabilah yang terhormat, maka manfaatnya akan kembali kepada baginda dalam bentuk perlindungan dan pembelaan. Dan terbukti bahwa kabilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengambil peranan penting dalam pembelaan terhadap baginda pada peristiwa pemboikotan. Jadi antaranya Rasulullah dilantik ini daripada kalangan kabilah yang terhormat karena manfaatnya adalah untuk memberi perlindungan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab kita tahu di antara mereka yang menyokong dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bukan semuanya itu ada yang dia tertarik dengan Islam, ada yang menyokong dakwah Rasulullah karena nasab. Jadi mereka melindungi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya sikap Abu Thalib yang terkenal, walaupun beliau tidak memeluk Islam, tapi karena kerabat dengan baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau sentiasa menyokong dan melindungi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan termasuklah peristiwa Islamnya Hamzah radhiyallahu anhu, di mana disebutkan dalam buku-buku sirah penyebab utama beliau masuk Islam bukannya sebab tertarik dengan Islam, tetapi beliau ingin memberikan perlindungan dan pembelaan terhadap Rasulullah yang merupakan anak saudara baginda. Dan kemudian setelah itu beliau ini Hamzah mendapat hidayah, lalu beliau berjuang mempertahankan Islam sehingga mati syahid dalam jihad fisabilillah. Dan seterusnya kita masuk pelajaran mengenai peristiwa bergajah. Buku ini tebalnya, buku fikih sirah Profesor Dr. Zaid bin Abdul Karim Az-Zaid ini sebenarnya tebal. Tapi dalam perkongsian saya di sini, saya coba ringkaskan. Sebab kalau kita baca satu persatu daripada satu muka surat kita kupas, kita mungkin akan mengambil masa yang cukup lama. Jadi saya ringkaskan supaya kita dapat mengambil manfaat-manfaat yang penting daripada buku ini untuk kita pegang sebagai panduan kita dalam kehidupan. Jadi seterusnya mengenai peristiwa tentera bergajah. Jadi pada zaman Datuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Abdul Muttalib bin Hashim, peristiwa pasukan tentera bergajah berlaku di mana bertepatan dengan tahun kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ringkasnya kisah ini, bagaimana seorang individu yang bernama Abraha, yang beliau ini memegang jawatan sebagai wakil Raja Habsyah yang berada di Yaman ketika itu. Jadi dia menyaksikan orang Arab ketika itu berbondong-bondong, beramai-ramai menuju ke kota Mekah setiap tahun untuk menunaikan ibadah haji. Jadi dia pun buat keputusan untuk membina sebuah rumah ibadat, sebuah gereja yang mewah dan besar di Yaman untuk menandingi Ka'bah nih, untuk menandingi Ka'bah. Maka dia membangunkan satu bangunan gereja yang disebut sebagai Al-Qulais. Dan tujuannya adalah untuk mengalihkan tujuan orang-orang Arab ketika itu daripada berhaji ke Baitullah, ke Mekah, supaya pergi ke Yaman.
Walau bagaimanapun kejadian tersebut didengar oleh seorang lelaki daripada Bani Kinanah. Jadi dia melakukan satu perjalanan musafir menuju pada gereja tersebut. Jadi pada suatu malam apabila dia sampai di sana, dia telah melumurkan dinding bangunan-bangunan tersebut dengan kotoran. Jadi Abraha ini dia apabila dia mendapat kabar mengenai perkara tersebut, dia marah. Lalu dia pun membuat keputusan untuk menghancurkan Ka'bah. Dia punya usaha tuh, dia mau bina gereja Al-Qulais itu supaya orang pergi Yaman. Tapi walau bagaimanapun dia punya usaha tidak berjaya, bahkan gereja tersebut dikotorkan oleh seorang lelaki daripada Bani Kinanah. Jadi Abraha ini apabila matlamat dia tidak tercapai, maka dia mengambil keputusan. Dia marah dan dia membuat keputusan untuk menghancurkan Ka'bah. Lalu dia memulakan satu ekspedisi dengan pasukan bala tentera yang berjumlah 60.000. 60.000 orang dengan fasiliti pasukan yang dilengkapi dengan beberapa ekor gajah. Dan mereka berjalan menuju tujuan yang mana tidak ada laluan yang mereka lalui, melainkan mereka akan serang, mereka akan tawan satu tempat tersebut. Jadi dalam perjalanan ke kota Mekah ini, mereka telah menakluk, mereka telah menawan berbagai kabilah Arab ketika itu, sehingga mereka kuasai. Lalu mereka berhenti, tiba di satu tempat yang bernama Al-Maghmas. Tempat tersebut sampai sekarang masih ada, masih dikenali dan terletak di sebelah timur Mekah. Dikelilingi dari arah timur oleh gunung yang bernama Kabkab dan ujung Al-Maghmas dari selatan berbatasan dengan akhir Arafah. Jadi dia ini berdekatan dengan Arafah, berjarak sekitar 20 km dari kota Mekah. Jadi di tempat itulah mereka merampas harta milik orang-orang Quraisy, yang diantaranya adalah 200 ekor unta milik Abdul Muthalib, milik datuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana pada waktu itu Abdul Muthalib ini dia adalah tokoh masyarakat Quraisy. Jadi apabila 200 ekor unta beliau telah dirampas oleh Abraha ini, maka dia datang kepada Abraha, dia minta kepada Abraha, dan dia berkata, maksud kedatangan saya adalah berharap raja mengembalikan unta-unta saya yang ditawan. Jadi Abraha pun kata semula kepada Abdul Muthalib, mula-mula saya kagum dengan kamu saat melihat kedatangan kamu. Kemudian saya tidak lagi menghargai setelah kamu berbicara kepadaku. Apakah kamu hanya memikirkan untamu dan sama sekali tidak membicarakan tentang Ka'bah yang merupakan agamamu dan agama leluhurmu, padahal kedatanganku kemari adalah untuk menghancurkannya? Abdul Muthalib berkata, saya adalah pemilik unta-unta itu, adapun Ka'bah maka pemiliknya lah yang akan menjaganya. Jadi Abdul Muthalib dia datang jumpa Abraha, dia datang adalah untuk mendapatkan semula unta-untanya. Unta-untanya dia mau dapatkan semula. Jadi Abraha ini kata, dia heran dengan Abdul Muthalib nih. Kenapa kamu datang kepada saya untuk dapatkan unta-unta saja, sedangkan saya ini datang untuk menghancurkan Ka'bah, untuk menghancurkan kota Mekah yang merupakan agama kamu dan agama nenek moyang kamu. Jadi dia heran. Maka Abdul Muthalib pun kata, saya adalah pemilik unta-unta tersebut, adapun Ka'bah maka pemiliknya adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abraha dia tetap meneruskan perjalanannya untuk menghancurkan Ka'bah. Dia kata, tidak akan ada yang mampu menghalang saya. Dia begitu takbur Abraha ini. Jadi Abdul Muthalib kata, itu urusan kamu dan pemiliknya. Dan kisah ini disebutkan dalam Sirah An-Nabawiyah karya Ibnu Hisham. Jadi Abraha pun mempersiapkan tenteranya untuk menuju kota Mekah. Jadi tatkala pasukan memerintahkan gajah yang bernama Mahmud.
ada satu gajah yang dibawa oleh mereka itu bernama Mahmud untuk berjalan menuju ke kota Mekah. Ternyata gajah tersebut tidak mau berjalan. Mereka bawa ke arah kota Mekah, gajah tersebut tidak mau bergerak, dia tidak mau berjalan. Jadi mereka paksa, mereka pukul, tetapi gajah tersebut enggan untuk berjalan. Tetapi bila mereka tarik gajah tu ke arah lain daripada arah kota Mekah, gajah tu mau pula berjalan. Jadi ini satu perkara yang menghairankan bagi mereka. Jadi dengan takdir Allah, seperti mana yang berlaku dalam yang diceritakan dalam surah Al-Fil, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan datangnya burung-burung yang berkelompok yang membawa batu-batu, lalu batu-batu itu dilepaskan dan menimpa mereka sehingga tentara Abraha ini binasa. Dan peristiwa tentara bergajah ini berlaku pada bulan Muharram bertepatan dengan akhir Februari atau awal bulan Mac tahun 571 Masehi atau sekitar sebulan setengah sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mari kita pikir sejenak apa yang kita perolehi daripada kisah. Yang pertama, peristiwa tentara bergajah ini adalah untuk mengangkat darjat kedudukan orang-orang Quraisy di tengah-tengah kabilah Arab. Mereka adalah kabilah yang terlindungi walaupun secara tidak langsung. Di mana kalau kita baca kisah Abraha, Abraha ni bila dia lalu satu kabilah bangsa Arab yang dia lalu, ketika menuju kota Mekah mereka akan tawan mana-mana kabilah Arab ketika itu. Tetapi mereka tidak mampu untuk menawan kota Mekah, tidak mampu untuk menawan golongan Quraisy ketika itu, yang ini menunjukkan mengenai kemuliaan golongan Quraisy yang menjaga Mekah ketika itu dan memperlihatkan kepada masyarakat bagaimana tempat kota Mekah ini adalah satu tempat yang istimewa yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya kita nampak bagaimana dalam kisah ini seorang Arab daripada kabilah Kinanah, dia sanggup daripada dia meninggalkan kota Mekah menuju ke Yaman untuk untuk menggagalkan usaha Abraha. Dia coba menggagalkan usaha Abraha ini untuk menarik masyarakat Arab ke tempat ibadah mereka. Jadi apa yang kita dapat pelajaran daripada kisah ini, bagaimana seorang lelaki tersebut menempuh perjalanan jauh untuk menolong akidahnya, untuk menjaga kehormatan Ka'bah. Dia mengorbankan segala-galanya demi ideologinya, sebuah fenomena yang semestinya mengingatkan kita tentang hak agama kita di atas diri kita, bahwa kita mesti berjalan, berjuang dan berkorban demi dakwah kepada Allah. Ini satu pengajaran bagaimana untuk kita berkorban untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dalam kisah ini orang Arab ini telah berkorban berjalanan jauh untuk menggagalkan rancangan Abraha. Dan kita sebagai umat Islam hari ini kita kena berkorban untuk agama kita, untuk menyebarkan ajaran agama kita, mempertahankan agama kita, bukan saja secara offline orang kata, tapi juga secara online kita menyebarkan. Kalau kita tengok hari ini umat Islam diserang daripada segenap penjuru, bukan setakat umat Islam ditindas di Palestina seumpamanya, di Syria, di tempat-tempat tertentu, tapi umat Islam diserang daripada segenap penjuru dalam media sosial, disebarkan ajaran-ajaran yang coba menyelewengkan ajaran agama pada hari ini. Dan seterusnya yang kita dapat petik daripada kisah tentara Abraha ini adalah kisah bagaimana sikap Abdul Muthalib. Walaupun beliau adalah seorang musyrik, beliau tetap bergantung, bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nampak perkataan Abdul Muthalib di sini, dia berkata Ka'bah memiliki pelindungnya yang akan menjaganya. Sebenarnya ini
kalau kita baca seolah-olah Abdul Muthalib ini dia lemah, dia mengalah dengan Abraha. Tapi sebenarnya disebutkan dalam buku ini adalah satu perkataan tawakal daripada bergantungan ikatan hati Abdul Muthalib kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang Mekah nih, walaupun mereka menyembah berhala, mereka nih mengenal, mereka nih tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan. Itulah masalah akidah orang Mekah nih, mereka menjadikan perantaraan berhala-berhala mereka sebagai sembahan-sembahan di samping Allah Subhanahu wa taala. Mereka telah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dalam hal uluhiyah, dalam hal penyembahan. Tapi kalau mereka ditanya berkenaan siapakah yang menciptakan langit dan bumi, siapakah yang memberikan pertolongan, mereka akan menjawab itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang kita kena belajar, macam mana dalam kehidupan ini kita perlu bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan bergantung kepada harta benda, bukan bergantung kepada fisikal semata-mata. Kadang kita bergantung dengan harta, kita bergantung dengan usaha, sedangkan semua itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya contoh, kalau saya bekerja, saya dapat kumpul duit, saya dapat banyak harta, saya akan bahagia, saya akan dapat hidup panjang. Tidak, semua itu tidak akan dapat mencapai matlamat tersebut. Yang sebenar-benarnya yang mencapai matlamat penjagaan, pemeliharaan terhadap diri kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu usaha, tapi pergantungan hati kita hendaklah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja yang kita usahakan, maka kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alangkah umat Islam pada hari ini perlu kepada keteguhan untuk bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada sekadar sebab, bukan sekadar kepada sebab-sebab untuk mencari kejayaan, kemenangan dan seumpamanya. Tapi jangan pula kita, saya bergantung pada Allah Subhanahu wa taala saja, tidak payahlah berusaha. Ini pun satu pegangan yang tidak betul juga. Dan ada orang dia bergantung kepada sebab, dia lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apabila dia gagal, apabila dia tewas, maka dia hidup penuh kekecewaan. Ada orang pula dia mengaku dia bergantung pada Allah Subhanahu wa taala saja, tapi dia tidak mau berusaha. Ini pun satu kesalahan juga. Sebagai umat Islam, kita disuruh bergantung pada Allah Subhanahu wa taala dan kita disuruh untuk bertawakal. Dan disebutkan dalam hadis Nabi Shallallahu alaihi wasallam bagaimana seorang lelaki dia tanya dengan Nabi Shallallahu alaihi wasallam mengenai unta dia. Adakah dia biarkan saja kemudian dia bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi beritahu, ikatlah unta kamu itu kemudian bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kena berusaha juga, kena ambil asbab. Dengan dalam masa yang sama kita teguhkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya mengenai peristiwa ini, pada peristiwa pasukan tentara bergajah ini dapat memberikan kemantapan iman bagi setiap mukmin yang berjuang untuk melawan makar musuh Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau Allah menjaga dan menyelamatkan rumahnya, pastilah dia akan menjaga dan menyelamatkan orang yang berjuang untuk agamanya, membela Rasulnya dan hamba-hambanya yang beriman. Karena martabat seorang mukmin lebih besar dari martabat Ka'bah. Jadi ini adalah satu motivasi. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga Ka'bah jika itu daripada dihancurkan oleh tentara Abraha, tentara kafir Quraisy, maka pastilah Allah Subhanahu wa taala akan menjaga orang-orang yang beriman, yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, berjihad fisabilillah. Dalam Islam kita nih, kalau kita berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita menang, maka itu adalah kemuliaan. Kemuliaan sebagai seorang mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mati, kematian kita bukanlah sesuatu yang sia-sia, tetapi mendapat ganjaran syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Oke, seterusnya kita masuk pelajaran pada hari ini. Dalam sesi yang pertama adalah mengenai kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang pun orang tengah semangat untuk sambutan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay. Jadi kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mana diceritakan Abdullah bin Abdul Muttalib telah bernikah dengan Aminah binti Wahab daripada kabilah Zuhrah. Kemudian pergi ke Syam. Syam pada hari ini disebut sebagai Gaza. Gaza bersama dengan kafilah perdagangan Quraisy. Jadi dalam perjalanan balik daripada Syam, Bapak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah singgah di Madinah. Kemudian di sana beliau telah sakit lalu meninggal dunia dan telah dikuburkan di Madinah. Ini mengenai kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana baginda adalah lahir daripada ibu bapak baginda yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib, bapak baginda, dan ibunya adalah Aminah binti Wahab. Dan umur Abdullah ketika itu adalah 25 tahun. 25 tahun. Jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam baginda telah lahir dalam keadaan yatim. Anak yatim, tidak mempunyai ayah. Dan tidak ada perbezaan pendapat bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah dilahirkan pada hari Isnin. Ini telah sepakat para ulama. Baginda dilahirkan pada hari Isnin, dan ini ada dalil hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya mengenai puasa pada hari Isnin, lalu baginda menyatakan, hari itu adalah hari kelahiranku dan hari aku menerima wahyu. Dan pendapat yang benar menurut majoriti ulama adalah beliau dilahirkan di Mekah. Adapun tempat kelahirannya di Mekah, ada yang mengatakan di sebuah rumah yang berada di Syi'ib Bani Hashim, dan ada yang mengatakan sebuah rumah dekat Safa. Dan selain itu, orang yang bertindak menjadi bidannya adalah ibunda Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anha. Dan ini disebut dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah karya Imam Ibnu Katsir. Jadi bulan kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mengenai ini ada para ulama. Ada yang mengatakan baginda dilahirkan pada bulan Rabiul Awal, ada yang mengatakan dilahirkan pada bulan Ramadan, dan ada pula yang mengatakan dengan alasan baginda diutus setelah berusia 40 tahun, sementara baginda diutus pada bulan Ramadan. Jadi ini ada yang mengatakanlah Nabi Muhammad dilahirkan pada bulan Ramadan. Ada yang populer yang kita pegang, baginda dilahirkan pada Rabiul Awal. Dan seterusnya mengenai tarikh. Pendapat yang benar adalah baginda dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Kemudian setelah itu para ulama berbeza pendapat pula. Ada yang mengatakan baginda dilahirkan pada 2 Rabiul Awal, ada yang mengatakan pada 8, ada yang mengatakan 9, dan ada yang mengatakan 10, dan ada yang mengatakan 12. Jadi mengenai tarikh kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini terdapat perbezaan pendapat yang banyak daripada kalangan ulama. Dalam kalangan ulama sirah. Dan kalau Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakpuri yang saya ingat, beliau menyatakan bahwa beliau menguatkan bahwa Rasulullah itu dilahirkan pada 9 Rabiul Awal, bukan pada 12 Rabiul Awal. Jadi tahun kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Ibnu Qayyim rahimahullah berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan pada tahun gajah, dan inilah yang terkenal daripada kalangan majoriti ulama. Ibrahim bin Al-Munzir berkata, dan tidak diragukan lagi oleh seorang pun daripada ulama kita, adalah baginda dilahirkan pada tahun gajah.
ataupun bersamaan dengan 571 Masehi. Di mana di mana disebutkan daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ibuku telah bermimpi melihat ada cahaya keluar dari dirinya yang menerangi istana-istana yang ada di Syam. Ini disebutkan dalam riwayat Ad-Darimi dan Tahqiq berkata diriwayatkan juga oleh Ahmad At-Tabarani dalam kitab Al-Kabir, dan sanad Ahmad adalah Hasan, dan Syekh dan Al-Albani mensahihkan dalam Jami' As-Saghir, hadis nomor 3451. Jadi setelah kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ibunya telah mengirimnya kepada datuknya yaitu Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib telah menggendongnya, lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibawa masuk ke dalam Ka'bah. Kemudian pada hari ketujuh, dia memotong kambing, akikah. Lalu mengundang Quraisy. Setelah mereka selesai makan, mereka bertanya, wahai Abdul Muthalib, siapakah nama anak kamu yang kamu memanggil kami? Maka Abdul Muthalib pun menamakan baginda sebagai Muhammad. Jadi mereka berkata, bagaimana kamu menamakan anakmu dengan nama yang bukan daripada nama datuk kamu, dan bukan juga nama yang dikenal daripada kaum kamu. Jadi Abdul Muthalib berkata, saya berharap penduduk bumi memujinya dan penduduk langit pun memujinya. Karena nama Muhammad ini adalah nama yang jarang, yang jarang dalam kalangan masyarakat Arab jahiliyah, kecuali beberapa orang tua yang mengetahui bahwa Nabi akhir zaman bernama Muhammad dan berharap anaknya menjadi Nabi, maka dia pun menamakannya dengan nama Muhammad. Jadi tahun kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa makna Nabi Muhammad? Makna nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah yang terpuji. Ini sesuai dengan nama baginda Sallallahu Alaihi sesuai dengan sifat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai seorang yang mulia, yang terpuji, sehingga mendapat gelaran Al-Amin daripada kalangan masyarakat ketika itu. Jadi apa ibrah, apa kefahaman yang kita perolehi daripada kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Jadi yang pertama, kata Dr. Zaid bin Abdul Karim Az-Zaid, yang pertama yang disebut oleh beliau adalah tanggal kelahiran Nabi tidak ada kaitan dengan ibadah tertentu dan tidak disyariatkan untuk melakukan ibadah tertentu di dalamnya. Jadi daripada sini dipahamkan daripada kata-kata ini bahwa Dr. Zaid bin Abdul Karim Az-Zaid ini mengatakan bahwa tidak ada ibadah tertentu yang disyariatkan pada hari kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sebarang sambutan yang dibuat mengenai perkara itu adalah perkara yang baru. Jadi tidak pernah dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan begitu juga para sahabat setelah baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan seterusnya, hari Isnin adalah hari yang istimewa dalam kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana hari Isnin ini merupakan hari baginda dilahirkan, baginda diangkat menjadi Nabi, dan pada hari itulah juga baginda meninggal dunia. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan untuk berpuasa pada hari Isnin dan berpuasa pada hari Kamis. Selain itu, apa pelajaran yang kita dapat daripada kisah ini, kisah kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Antara hikmahnya, di mana baginda dilahirkan dalam keadaan yatim supaya orang yang didakwa oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tidak
tidak mendapat alasan untuk menolak dakwah baginda, untuk berkata Muhammad itu melakukan dakwah karena arahan daripada ayahnya, atau sebagai warisan ayahnya, karena ayahnya telah meninggal dunia sebelum dia lahir. Jadi orang Mekah, orang kafir ketika itu tidak boleh bagi alasan tolak. Nabi Muhammad ini dia berdakwah sebab bapak dia yang suruh. Tapi semua itu baginda lakukan dakwah adalah karena wahyu ataupun arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan antara hikmahnya Nabi itu diutus daripada kalangan anak yatim, ini menjadikan baginda itu lebih lembut jiwanya, lebih respon terhadap nilai-nilai kemanusiaan. Karena orang yang tidak pernah merasai kesusahan hidup, tidak pernah merasai keperitan hidup misalnya, dia tidak akan mampu ataupun bukan tidak mampu, tapi dia kurang memahami kesusahan orang lain. Jadi itu antara hikmah bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini dibesarkan dalam keadaan anak yatim. Dan ini kalau kita tengok terdapat persamaan di antara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan Nabi Ismail. Nabi Ismail ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Ditinggalkan Nabi Ismail bersama ibunya Hajar di padang pasir. Diasuh daripada kecil. Sana terdapat persamaan bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diasuh. Dan begitu juga kita nampak persamaan bagaimana Nabi Isa alaihissalam membesar bersama ibunya. Dan seterusnya kita masuk pada bahagian yang terakhir untuk malam ini insyaallah, yaitu masa menyusui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masa menyusui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan oleh ibunya Aminah, dia telah menyusuinya selama 3 ataupun 7 hari. Dan baginda pernah diasuh oleh Ummu Aiman. Kemudian setelah itu disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah ataupun bekas hamba Abu Lahab selama beberapa hari. Kemudian setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah dijaga ataupun disusukan oleh Halimatus Sa'diyah radhiyallahu anha, yang mana kita baca kisah di mana Halimatus Sa'diyah ini mereka berasal daripada perkampungan Bani Sa'ad. Jadi Halimatus Sa'diyah ini berasal daripada perkampungan Bani Sa'ad. Mereka datang ke kota Mekah ketika itu. Mereka datang dalam keadaan membawa haiwan tunggangan yang lemah, meninggalkan kampung halaman yang tidak subur dan seumpamanya. Kemudian selepas mereka sampai di kota Mekah, ketika orang-orang lain yang datang bersama Halimatus Sa'diyah ketika itu mendapat anak susuan, Halimatus Sa'diyah ini dia masih belum dapat anak susuan. Kemudian beliau menerima Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai anak susuan. Dan dengan keberkatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, selepas Halimatus Sa'diyah mendapatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam perjalanan balik, haiwan tunggangan mereka yang lemah itu kelihatan menjadi berbeza, kuat berjalan dengan laju meninggalkan kawan-kawannya yang lain. Dan apabila mereka mengasuh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, perkampungan Bani Sa'ad daripada sebuah perkampungan yang tandus, tanaman yang tidak subur, haiwan ternak yang kurus-kurus, telah berubah menjadi sebuah tempat yang haiwan ternakan mereka itu mempunyai susu yang banyak, daging yang banyak, dan tanaman mereka subur dengan dengan kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan
antara hikmahnya, orang Arab ketika dahulu ini mereka ada kebiasaan. Mereka biasa menghantar anak mereka untuk disusukan di luar daripada bandar. Kota Mekah ini adalah sebuah bandar ketika itu, dia seumpama bandar. Jadi mereka mempunyai kebiasaan untuk menghantar anak mereka ke kawasan yang pedalaman, kawasan pedalaman. Jadi Halimatus Sa'diyah ini dia berasal daripada pedalaman yang jauh dari kota. Di Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah dijaga oleh Halimatus Sa'diyah, dibawa jauh daripada kota Mekah untuk dijaga. Antara hikmahnya supaya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini membesar dalam keadaan terjaga, tidak terpengaruh dengan keburukan-keburukan moral akhlak buruk yang terdapat di kota Mekah ketika itu. Dan kita dapat beza juga macam mana kota Mekah ketika itu menjadi tumpuan daripada berbagai bangsa Arab untuk menunaikan haji. Jadi kemungkinan terdedah kepada penyakit-penyakit berbahaya, misalnya perkara-perkara yang buruk, itu adalah cukup tinggi. Jadi apabila baginda ketika kecil, dan kita apabila kecil kita ini cukup lemah, terdedah kepada perkara-perkara penyakit dan seumpamanya. Jadi hikmahnya, bila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijaga di luar daripada kota Mekah, maka itu menjaga baginda daripada segi kesehatan, bukan saja fisikal, tapi daripada segi mental baginda tidak bergaul dengan perkara-perkara yang buruk yang berada dalam masyarakat ketika itu. Dan selain itu, antara hikmah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam disusukan, dijaga di luar daripada kota Mekah adalah untuk membiasakan mereka baginda supaya berbahasa bahasa Arab yang bagus untuk menghindari kesalahan dalam berbahasa Arab. Jadi untuk menjaga lisan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu supaya berbahasa dengan bahasa Arab yang betul, maka baginda dihantar di luar kota Mekah untuk menjaga itu kata baginda. Kalau kita tengok hikmahnya, kita nih perkara yang paling penting dalam kehidupan pelajaran kita bukan ketika kita dewasa, tapi ketika kita anak kecil lagi. Apa yang kita belajar ketika anak kecil kita nih umpama sepan. Apa saja yang kita dengar, apa saja yang kita lihat, apa yang kita alami ketika kita masih kecil akan meresap lebih cepat, bahkan akan melekat lebih lama dalam pikiran kita. Jadi apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diasuh di luar Mekah ketika itu, maka baginda dapat mempelajari perkara yang baik daripada kecil. Kan ada juga pepatah Melayu yang mengatakan melentur buluh biarlah daripada rebungnya. Sebab kalau sudah dewasa nih, manusia sudah ada pikiran dia sendiri, pegangan yang dia pegang tersendiri. Kalau kita ajar pun, maka dia sukar untuk menerima perkara-perkara yang baru. Jadi diasuh daripada kecil menjadi anak-anak yang baik, maka membesar juga menjadi anak-anak yang baik insya Allah. Dan kata Ibnu Taimiyah, sesungguhnya bahasa Arab adalah bahagian daripada agama. Mempelajari bahasa Arab adalah fardu ain karena mempelajari Al-Quran dan Sunnah hukum fardu ain. Ini ketika dulu lah. Hukum mempelajari Al-Quran dan bahasa Arab itu menjadi fardu ain sebab ketika itu tidak ada buku-buku terjemahan macam sekarang. Tapi sekarang pun kita penting juga untuk mempelajari bahasa Arab, kita mempelajari sebutan, makhraj huruf, kita mempelajari macam mana untuk membaca Al-Quran itu pun termasuk daripada dalam bahasa Arab. Dan wajib untuk kita mempelajari Al-Quran. Untuk menyediakan kita pada hari ini, kalau ada anak-anak kita yang menginjak usia balik, masuk sekolah menengah, masih belum mahir untuk membaca Al-Quran. Dan alhamdulillah di sini pertubuhan kebajikan An-Najiyah ini kita ada kelas. Kita ada kelas mengaji secara percuma untuk mereka yang mau mengaji, belajar mengaji. Jadi kalau sesiapa yang tinggal dekat kawasan Sepanggar misalnya di sini, kalau ada anak-anak Anda yang mau mengaji, antara ke sini. Dan di sini pun ada juga pengajian
Kalau tidak silap saya, untuk orang dewasa juga boleh belajar mengaji di sini secara percuma, insya Allah. Oke, mengaji di sini daripada Isnin sampai Kamis, kecuali hari Jumat ini kita ada kuliah macam malam ini. Jadi mempelajari bahasa Arab, mempelajari Al-Quran itu adalah kepentingan kita sebagai seorang Muslim. Satu huruf yang kita pelajari, kita hafal daripada Al-Quran, maka kita akan mendapat pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Nabi Shallallahu alaihi wasallam menyebutkan, siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengganjarkan satu kebajikan. Satu huruf dia baca. Kemudian daripada satu kebajikan itu, satu pahala itu, Allah Subhanahu wa taala akan gandakan pula 10 kali ganda. Kata Nabi, aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, mim satu huruf. Jadi penting untuk kita mempelajari. Kalau kita tidak tahu pun makna perkataan Arab dalam Al-Quran itu, yang wajib kita ketahui adalah untuk belajar mengaji Al-Quran. Dan ini sangat penting lah. Kalau mau lebih advance, lebih baik kita belajar bahasa Arab. Banyak kelas-kelas bahasa Arab pada hari ini yang dianjurkan secara online misalnya. Dan seterusnya, yang terakhir untuk pelajaran kita pada malam ini, sebutkan mengenai kisah bagaimana Abu Lahab apabila dia bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bergembira dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dia membebaskan hamba dia Suwaibah al-Aslamiyah. Oke, ini ada terdapat perbahasan daripada kalangan ulama. Bagaimana Abu Lahab nih, dia mendapat sedikit keringanan karena peristiwa itu. Maka bagaimana pula seorang Muslim yang mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka pastinya mendapat kebaikan yang lebih banyak. Jadi itu saja perkongsian saya pada malam ini selama 1 jam. Semoga apa yang dikongsikan dapat memberikan manfaat kepada kita bersama. Dan sebelum penutup, saya terlupa tadi mau sebutkan perkongsian sirah nih, daripada fiqhus sirah nih. Sirah nih adalah kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan biasanya perkongsian para ulama berkenaan sirah tidak terhad kepada hadis ataupun kisah yang sahih saja, tetapi di dalam karya para ulama terdapat kisah-kisah yang lemah dan ada juga kisah yang palsu. Kalau kisah yang dhaif, lemah dalam sirah itu mungkin kita boleh pegang, kita boleh ambil pengajaran untuk sebagai pedoman kita dalam kehidupan. Tapi kalau kisah yang berkenaan itu kisah-kisah yang palsu, maka itu hendaklah kita hindari, kita tolak. Jangan dipegang, karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyebutkan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta ke atasku dengan sengaja, maka bersiap sedialah untuk mengambil tempat duduknya di dalam neraka. Jadi kisah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum kita sampaikan, kita kena pastikan dahulu, ini ada rujukannya kah ataupun sebaiknya. Kalau dhaif yang ringan kita boleh terima insya Allah, selagi ia tidak menyalahi usul ilmu agama, sekadar pedoman, tapi bukan untuk diambil hukum. Tapi kalau kisah yang palsu, maka kita tolak, jangan kita sebarkan, sebab itu adalah termasuk daripada kalangan dosa besar. Jadi itu saja, sekian. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah, yang kurang itu daripada kelemahan diri saya. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.